La agonía comenzó en Cajamarca. El joven Atahualpa, estambre azul, árbol insigne, escuchó al viento traer rumor de acero. Era un confuso brillo y temblor desde la costa, un galope increíble, piafar y poderío, de hierro y hierro entre la hierba. Llegaron los adelantados. El Inca salió de la música, rodeado por los señores. Las visitas de otro planeta, sudadas y barbudas, iban a hacer la reverencia. El capellán Valverde, corazón traidor, chacal podrido, adelanta un extraño objeto, un cesto, un fruto, tal vez de aquel planeta de donde vienen los caballos. Atahualpa lo coge. No conoce de qué se trata. No brilla, no suena, y lo deja caer sonriendo. ¡Muerte! ¡Venganza! ¡Matad, que os absuelvo!, grita el chacal de la cruz asesina. El trueno acude hacia los bandoleros. Nuestra sangre en su cuna es derramada. Los príncipes rodean como un coro al Inca en la hora agonizante. 10.000 peruanos caen bajo cruces y espadas. La sangre moja las vestiduras de Atahualpa. Pizarro, el cerdo cruel de Extremadura, hace amarrar los delicados brazos del Inca. La noche ha descendido sobre Perú como una brasa negra. Muy buenas noches a todos y muchas gracias por haber venido a este recital amparado bajo el título de Reunión en la Luz, basado en los poemas Alturas del Machu Picchu de Pablo Neruda y el díptico español de Luis Cernuda en el 40 aniversario de la muerte del primero y el 50 de la muerte del segundo. Las agonías. El poema 14 del canto tercero, con el que he dado inicio al recital, forma parte del canto general, conjunto de 14 grandes poemas líricos, al que también pertenece Las alturas del Machu Picchu. Canto segundo, formado por 7 poemas y que el poeta chileno Pablo Neruda escribió tras su visita al Machu Picchu. En este poema, el poeta intenta expresar todas las sensaciones, emociones y sentimientos por los que fue invadido tras visitar las míticas ruinas pertenecientes a la civilización inca, dejando de esta manera un testamento poético de esa visita, al tiempo que expresa su ansia por querer saber más de la destrucción genocida de la cultura inca por las hordas colonizadoras españolas. La colonización continúa hoy en día, pues los herederos de aquellos sanguinarios colonizadores continúan ejerciendo su misión evangelizadora, gozando de lo que robaron, manteniendo las ricas propiedades que fueron erigidas sobre las de los esclavizados indios, a los que obligaron a destruir sus propios templos y ciudades para sobre ellos hacerles levantar sus iglesias, conventos y haciendas. Eso sí, ahora reclamando respeto para la dignidad de las personas y erigiéndose
en la representación de la voz de los que sufren. Pero, claro, no sueltan el botín. Alturas del Machu Picchu, de Pablo Neruda. Del aire al aire, como una red vacía, iba yo entre las calles y la atmósfera, llegando y despidiendo, en el advenimiento del otoño, la moneda extendida de las hojas, y entre la primavera y las espigas, lo que el más grande amor, como dentro de un guante que cae, nos entrega como una larga luna. Días de fulgor vivo en la intemperie de los cuerpos, aceros convertidos al silencio del ácido, noches desdichadas hasta la última harina, estambres agredidos de la patria nupcial. Alguien que me esperó entre los violines encontró un mundo como una torre encerrada, hundiendo su espiral más abajo de todas las hojas de color de ronco azufre, más abajo en el oro de la geología, como una espada envuelta en meteoros, hundí la mano turbulenta y dulce en lo más genital de lo terrestre. Puse la frente entre las olas profundas, descendí como gota entre la paz sulfúrica y como un ciego regresé al jazmín de la gastada primavera humana. Si la flor a la flor entrega el alto germen y la roca mantiene su flor diseminada en su golpeado traje de diamante y arena, el hombre arruga el pétalo de la luz que recoge en los determinados manantiales marinos y taladra el metal palpitante en sus manos, y pronto, entre la roca y el humo, sobre la mesa hundida, como una barajada cantidad, queda el alma, cuarzo y desvelo, lágrimas en el océano, como estanques de frío, pero aún mátala y agonízala con papel y con odio, sumérgela en la alfombra cotidiana, desgárrala entre las vestiduras hostiles del alambre. No por los corredores, aire, mar o caminos. ¿Quién guarda sin puñal, como las encarnadas amapolas, su sangre? La cólera ha extenuado la triste mercancía del vendedor de seres, y mientras en la altura del ciruelo el rocío desde mil años deja su carta transparente sobre la misma rama que lo espera, oh corazón, oh frente triturada entre las cavidades del otoño, ¿cuántas veces en las calles del invierno de una ciudad, o en un autobús, o un barco en el crepúsculo, o en la soledad más espesa, la de la noche de fiesta, bajo el sonido de sombras y campanas, en la misma gruta del placer humano, me quise detener a buscar la eterna veta insondable que antes toqué en la piedra o en el relámpago que el beso desprendía. Lo que en el cereal, como una historia amarilla de pequeños pechos preñados, va repitiendo un número que sin cesar es ternura en las capas germinales y que idéntica siempre se desgrana en marfil,
y lo que en el agua es patria transparente, campana desde la nieve aislada hasta las olas sangrientas. No pude asir sino un racimo de rostros o de máscaras precipitadas como anillos de oro vacío, como ropas dispersas, hijas de un otoño rabioso que hiciera temblar el miserable árbol de las razas asustadas. No tuve sitio donde descansar la mano y que corriente como agua de manantial encadenado o firme como grumo de antracita o cristal hubiera devuelto el calor o el frío de mi mano extendida. ¿Qué era el hombre? ¿En qué parte de su conversación abierta entre los almacenes de los silbidos? ¿En cuál de sus movimientos metálicos vivía lo indestructible, lo imperecedero, la vida? El ser, como el maíz, se desgranaba en el incansable granero de los hechos perdidos, de los acontecimientos. Y no una muerte, sino muchas muertes llegaba a cada uno, cada día, una muerte pequeña, polvo, gusano, lámpara que se apaga en el lodo del suburbio, una pequeña muerte de alas gruesas entraba en cada hombre como una corta lanza, y era el hombre asediado del pan o del cuchillo, el ganador, el hijo de los puertos, o el capitán oscuro del arado, o el roedor de las calles espesas. Todos desfallecieron, esperando su muerte, su corta muerte diaria, y su quebranto aciago de cada día era como una copa negra que bebían temblando. La poderosa muerte me invitó muchas veces, era como la sal invisible en las olas, y lo que su invisible sabor diseminaba era como mitades de hundimientos y altura, o vastas construcciones de viento y ventisquero. Yo al férreo vine, a la angostura del aire, a la mortaja de agricultura y piedra, al estelar vacío de los pasos finales y a la vertiginosa carretera espiral. Pero ancho mar, oh muerte, de ola en ola no vienes, sino como un galope de claridad nocturna o como los totales números de la noche. Nunca llegaste a hurgar en el bolsillo. No era posible tu visita sin vestimenta roja, sin auroral alfombra de cercados silencios, sin altos enterrados, patrimonios de lágrimas. No pude amar en cada ser un árbol, con su pequeño otoño a cuestas, la muerte de mil hojas, todas las falsas muertes y las resurrecciones, sin tierra, sin abismo. Quise nadar en las más anchas vidas, en las más sueltas desembocaduras. Y cuando poco a poco el hombre fue negándome y fue cerrando paso y puerta para que no tocaran mis manos manantiales su inexistencia herida, entonces fui por calle y calle, y río, y ciudad, y cama, y atravesó el desierto mi máscara salobre. Y en las últimas casas humilladas, sin lámpara, sin fuego, sin pan, sin piedra, sin silencio, solo rodé muriendo de mi propia muerte.
No eres tú, muerte grave, ave de plumas férreas, la que el pobre heredero de las habitaciones llevaba entre los alimentos apresurados bajo la piel vacía. Era algo, un pobre pétalo de cuerda exterminada o el áspero rocío que no cayó en la frente. Era lo que no pudo renacer, un pedazo de la pequeña muerte sin paz, ni territorio, un hueso, una campana que morían en él. Yo levanté las vendas del yodo, hundí las manos en los pobres dolores que mataban la muerte, y no encontré en la herida sino una racha fría que entraba por los vagos intersticios del alma. Entonces, en la escala de la tierra, he subido entre la atroz maraña de las selvas perdidas hasta ti, Machu Picchu, alta ciudad de piedras escalares, por fin morada del que lo terrestre no escondió en las dormidas vestiduras, en ti, como dos líneas paralelas, la cuna del relámpago y del hombre, se mecían en un viento de espinas, madre de piedra, espuma de los cóndores, alto arrecife de la aurora humana, pala perdida en la primera arena. Esta fue la morada, este es el sitio, amigos. Aquí, los anchos granos del maíz ascendieron y bajaron de nuevo como granizos rojos. Aquí, la hebra dorada salió de la vicuña a vestir los amores, los túmulos, las madres al rey, las oraciones, los guerreros. Aquí, los pies del hombre descansaron de noche junto a los pies del águila en las altas guaridas carniceras. Y en la aurora pisaron con los pies del trueno la niebla enrarecida y tocaron las tierras y las piedras hasta reconocerlas en la noche o la muerte. Miro las vestiduras y las manos, el vestigio del agua en la humedad sonora, la pared suavizada por el tacto de un rostro que miró con mis ojos las lámparas terrestres, que aceitó con mis manos las desaparecidas maderas, porque todo, ropaje, piel, vasijas, palabras, vino, panes, se fue, cayó a la tierra y el aire entró con dedos de azahar sobre todos los dormidos, mil años de aire, meses, semanas de aire, de viento azul, de cordillera férrea, lustrando el solitario recinto de la piedra, muertos de un solo abismo, sombras de una hondonada. Es así como el tamaño de vuestra magnitud vino la verdadera, la más abrasadora muerte, y desde las rocas taladradas, desde los capiteles escarlata, desde los acueductos escalares, os desplomasteis como en un otoño, en una sola muerte. Hoy el aire vacío ya no llora, ya no conoce vuestros pies de arcilla, ya olvidó vuestros cántaros que filtraban el cielo cuando lo derramaban los cuchillos del rayo. Y el árbol poderoso fue comido por la niebla y cortado por la racha. Él sostuvo una mano que cayó de repente desde la altura hasta el final del tiempo. Ya no sois manos de araña, débiles hebras, tela enmarañada. Cuanto fuisteis cayó, costumbres, sílabas raídas, máscaras de luz deslumbradora. Pero una permanencia de piedra y de palabra. La ciudad,
como un vaso, se levantó en las manos de todos, vivos, muertos, callados, sostenidos, de tanta muerte un muro, de tanta vida un golpe, de pétalos de piedra la rosa permanente, la morada, este arrecife andino de colonias glaciales. Cuando la mano de color de arcilla se convirtió en arcilla, y cuando los pequeños párpados se cerraron, llenos de ásperos muros poblados de castillos, y cuando todo el hombre se enredó en su agujero, quedó la exactitud enarbolada, el alto sitio de la aurora humana, la más alta vasija que contuvo el silencio, una vida de piedra, después de tantas vidas. Sube conmigo, amor americano, besa conmigo las piedras secretas, la plata torrencial del Urubamba, hace volar el polen a su copa amarilla, vuela al vacío de la enredadera, la planta pétrea, la guirnalda dura, sobre el silencio del cajón serrano. Ven, minúscula vida, entre las alas de la tierra, mientras cristal y frío, aire golpeado, apartando esmeraldas combatidas, oh agua salvaje, bajas de la nieve, amor, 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 hasta la noche abrupta, desde el sonoro pedernal andino, hacia la aurora de rodillas rojas, contempla el hijo ciego de la nieve. Oh Wilcamayo, de sonoros hilos, cuando rompes tus truenos lineales en blanca espuma, como herida nieve, cuando tu vendaval acantilado canta y castiga, despertando al cielo. ¿Qué idioma traes a la oreja apenas desarraigada de tu espuma andina? ¿Quién apresó el relámpago del frío y lo dejó en la altura encadenado, repartido en sus lágrimas glaciales, sacudido en sus rápidas espadas, golpeando sus estambres aguerridos, conducido en su cama de guerrero, sobresaltado en su final de roca? ¿Qué dicen tus destellos acosados, tu secreto relámpago rebelde? Antes viajó poblado de palabras. ¿Quién va rompiendo sílabas heladas, idiomas negros, estandartes de oro, bocas profundas, gritos sometidos en tus delgadas aguas arteriales? ¿Quién va cortando párpados florales que vienen a mirar desde la tierra? ¿Quién precipita los racimos muertos que bajan en tus manos de cascada a desgranar su noche desgranada en el carbón de la geología? ¿Quién despeña la rama de los vínculos? ¿Quién otra vez sepulta los adioses? Amor, amor, no toques la frontera ni adores la cabeza sumergida. Deja que el tiempo cumpla su estatura en su salón de manantiales rotos, y entre el agua veloz y las murallas recoge el aire del desfiladero, las paralelas láminas del viento, el canal ciego de las cordilleras, el áspero saludo del rocío, y sube, flor a flor, por la espesura, pisando la serpiente despeñada, en la escarpada zona, piedra y bosque, polvo de estrellas verdes, selva clara, como un nuevo piso del silencio. Ven a mi propio ser, al alma mía, hasta las soledades coronadas. El reino muerto vive todavía, y en el reloj la sombra sanguinaria del cóndor cruza como una nave negra.
águila sideral, viña de bruma, bastión perdido, cimitarra ciega, cinturón estrellado, pan solemne, escala torrencial, párpado inmenso, túnica triangular, polen de piedra, lámpara de granito, pan de piedra, serpiente mineral, rosa de piedra, nave enterrada, manantial de piedra, caballo de la luna, luz de piedra, escuadra equinocial, vapor de piedra, geometría final, libro de piedra, témpano entre las ráfagas labrado, madrépora del tiempo sumergido, muralla por los dedos suavizada, techumbre por las plumas combatida, ramos de espejo, bases de tormenta, tronos volcados por la enredadera, régimen de la garra encarnizada, vendaval sostenido en la vertiente, inmóvil catarata de turquesa, campana patriarcal de los dormidos, argolla de las nieves dominada, hierro acostado sobre sus estatuas, inaccesible temporal cerrado, manos de puma, roca sanguinaria, torre sombrera, discusión de piedra, noche elevada en dedos y raíces, ventana de las nieblas, paloma endurecida, planta nocturna, estatua de los truenos, cordillera esencial, techo marino, arquitectura de águilas perdidas, cuerda del cielo, abeja de la altura, nivel sangriento, estrella construida, burbuja mineral, luna de cuarzo, serpiente andina, frente de amaranto, cúpula del silencio, patria pura, novia del mar, árbol de catedrales, ramo de sal, cerezo de alas negras, dentadura nevada, trueno frío, luna arañada, piedra amenazante, cabellera del frío, opción del aire, volcán de manos, catarata oscura, día de plata, dirección del tiempo, piedra en la piedra. El hombre, ¿dónde estuvo? Aire en el aire. El hombre, ¿dónde estuvo? Tiempo en el tiempo. El hombre, ¿dónde estuvo? Fuiste también el pedacito roto de hombre inconcluso, de águila vacía, que por las calles de hoy, que por las huellas, que por las hojas del otoño muerto, va machacando el alma hasta la tumba. La pobre mano, el pie, la pobre vida, los días de la luz deshilachada en ti, como la lluvia sobre las banderillas de la fiesta, dieron pétalo a pétalo de su alimento oscuro, en la boca vacía, hambre, coral del hombre, hambre, planta secreta, raíz de los leñadores, hambre, subió tu raya de arrecife hasta estas altas torres desprendidas. Yo te interrogo, sal de los caminos, muéstrame la cuchara, déjame arquitectura, roer con un palito los estambres de piedra, subir todos los escalones del aire hasta el vacío, rascar la entraña hasta tocar el hombre. Machu Picchu, ¿pusiste piedra en la piedra y en la base harapos? ¿Carbón sobre el carbón y en el fondo la lágrima? ¿Fuego en el oro y en él temblando el rojo goterón de la sangre? Devuélveme el esclavo que enterraste, sacude de las tierras el pan duro del miserable, muéstrame los vestidos del siervo y su ventana, dime cómo durmió cuando vivía, dime si fue su sueño ronco, entreabierto, como un hoyo negro hecho por la fatiga sobre el muro. El muro, el muro.
mundo, si sobre su sueño gravitó cada piso de piedra y si cayó bajo ella como bajo una luna con el sueño. Antigua América, novia sumergida, también tus dedos al salir de la selva hacia el alto vacío de los dioses, bajo los estandartes nupciales de la luz y el decoro, mezclándose al trueno de los tambores y de las lanzas. También, también tus dedos, los que la rosa abstracta y las líneas del frío, los que el pecho sangriento del nuevo cereal trasladaron hasta la tela de materia radiante, hasta las duras cavidades. También, también América enterrada, guardaste en lo más bajo, en el amargo intestino, como un águila, el hambre. A través del confuso esplendor, a través de la noche de piedra, déjame hundir la mano y deja que en mí palpite como un ave mil años prisionera. El viejo corazón del olvidado, déjame olvidar hoy esta dicha, que es más ancha que el mar, porque el hombre es más ancho que el mar y que sus islas, y hay que caer en él como en un pozo para salir del fondo con un ramo de aguas secretas y de verdades sumergidas. Déjame olvidar, ancha piedra, la proporción poderosa, la trascendente movida, las piedras del panal y de la escuadra. Déjame hoy resbalar la mano sobre la hipotenusa de áspera sangre y silicio, cuando como una herradura de élitros rojos, el cóndor furibundo me golpea las sienes en el orden del vuelo, y el huracán de plumas carniceras barre el polvo sombrío de las escalinatas diagonales. No veo la bestia veloz, no veo el ciego ciclo de sus barras, veo el antiguo ser servidor, el dormido en los campos. Veo el cuerpo, mil cuerpos, un hombre, mil mujeres, bajo la racha negra, negros de lluvia y noches, con la piedra pesada de la estatua. Juan Cortapiedras, hijo de Huiracocha, Juan Comefrío, hijo de Estrella Verde, Juan Pies Descalzos, nieto de la turquesa, sube, sube a nacer conmigo, hermano. Sube a nacer conmigo, hermano. Dame la mano desde la profunda zona de tu dolor diseminado. No volverás del fondo de las rocas. No volverás del tiempo subterráneo, no volverá tu voz endurecida, no volverán tus ojos taladrados. Mírame desde el fondo de la tierra, labrador, tejedor, pastor callado, domador de guanacos tutelares, albañil del andamio desafiado, aguador de las lágrimas andinas, joyero de los dedos machacados, agricultor temblando en la semilla, alfarero en tu greda derramado. Traed a la copa de esta nueva vida vuestros viejos dolores enterrados, mostradme vuestra sangre y vuestro surco, decidme, aquí fui castigado porque la joya no brilló, o la tierra no entregó a tiempo la piedra o el grano. Señaladme la piedra en que caísteis y la madera en que os crucificaron. Entendedme los viejos pedernales, las viejas lámparas, los látigos pegados a través de los siglos en las llagas y las hachas de brillo ensangrentado. A través de la tierra, juntad todos los silenciosos labios derramados y desde el fondo habladme toda esta larga noche, como si yo estuviera con vosotros anclado. Contadme todo, cadena a cadena,
eslabón a eslabón y paso a paso. Afilad los cuchillos que guardasteis, ponedlos en mi pecho y en mi mano, como un río de rayos amarillos, como un río de tigres enterrados, y dejadme llorar horas, días, años, edades ciegas, siglos estelares. Dadme el silencio, el agua, la esperanza, dadme la lucha, el hierro, los volcanes, apegadme los cuerpos como imanes, acudid a mis venas y a mi boca, hablad por mis palabras y mi sangre. Y es precisamente en ese ansia que Pablo Neruda expresa en su magnífico poema Alturas del Machu Picchu, ese ansia de querer saber más sobre cómo se produjo la abrupta extinción de la cultura incaica, donde yo he encontrado un paralelismo de sentimientos y emociones con otro testamento poético, el díptico español, para mí sin duda uno de los mejores poemas españoles del siglo XX, escrito por el poeta olvidado y muerto en el exilio, Luis Cernuda, y en el que a través de toda una serie de meditaciones y reflexiones nos hace comprender el porqué de su renuncia a querer formar parte de una cultura adoradora de cadenas y tan estúpida y cruel como su fiesta de los toros, la cultura que hizo posible que los enemigos enconados de la vida, a los que los colonizadores del continente americano representaban al grito sangriento de «Dios está de nuestra parte», yo os absuelvo, escoltados por cruces y espadas, hiciesen caer la noche como revancha contra la civilización que adoraba la vida. Díptico español de Luis Cernuda. Es lástima que fuera mi tierra. Cuando allá dicen unos que mis versos nacieron de la separación y la nostalgia por la que fue mi tierra, solo la más remota de entre mis voces oye, pues hablan en el poeta voces varias. Escuchemos su coro concertado, en donde la creída dominante es tan solo una voz más entre las otras, lo que a través de los siglos el espíritu del hombre ganó para el espíritu del hombre es patrimonio nuestro y es herencia de los hombres futuros. Al permitir que nos lo nieguen y secuestren, el hombre baja. ¿Y cuánto en esa escaladura que va desde el animal hasta el hombre? Así ocurre en vuestra tierra, la tierra de los muertos, en donde ahora todo nace muerto, pertinaz pesadilla, procesión poderosa, con restaurados restos y reliquias, a los que dan escolta hábitos y uniformes, en medio del silencio, todos mudos, desolados por el desorden endémico que el miedo sin tomarlo así doblega la vida
siempre obtiene revancha contra quienes la negaron. La historia de mi tierra fue actuada por enemigos enconados de la vida. El daño no es de ayer, ni tampoco de ahora, es de siempre. Por eso hoy la existencia española, llegada al paroxismo, es estúpida y cruel, como su fiesta de los toros. Un pueblo sin razón somos, adoctrinado a través de los siglos en creerse que la razón de soberbia adolece y ante el cual se puede gritar impunemente: ¡muera la inteligencia! Un pueblo así, amigos, predestinado estaba a acabar adorando las cadenas, y que ese culto oculto, obsceno, le trajese a donde hoy le vemos, en cadenas, sin alegría, libertad ni pensamiento. Sí, yo soy español, pero veréis, lo soy a la manera de aquellos que no pueden ser otra cosa, y de entre todas las cargas que al nacer yo el destino pusiera sobre mí, ha sido sin duda esa, la de ser español, la más dura. No he cambiado de tierra, no, porque no es posible a quien su lengua une hasta la muerte al menester de la poesía. La poesía habla en nosotros la misma lengua con que hablaron antes y mucho antes de nacer nosotros las gentes en que hallara raíz nuestra existencia. No es el poeta solo quien nos habla ahora, sino las bocas mudas de los suyos, a quienes él da voz y les libera. ¿Puede cambiarse eso? Poeta alguno su tradición escoge, ni su tierra, ni tampoco su lengua. Él la sirve fielmente, si es posible, pero la fidelidad más alta es para su conciencia, y yo a esa sirvo, pues sirviéndola así, a la poesía sirvo al mismo tiempo. Soy español sin ganas, que vive como puede, bien lejos de su tierra, sin pesar ni nostalgia. He aprendido el oficio de hombre duramente, por eso en él puse mi fe tanto, tanto, que prefiero no volver a una tierra cuya fe, si una tiene, dejó de ser la mía, cuyas maneras rara vez me fueron propias, cuyo recuerdo tan hostil se me ha vuelto y de la cual ausencia y tiempo me extrañaron. No hablo para quienes, otra burla del destino, compatriotas míos hiciera, sino que hablo a solas. Quien habla a solas espera hablar a Dios un día, o a aquellos pocos que le escuchen con bien dispuesto entendimiento, aquellos que, igual que yo, respeten el libre albedrío humano, disponiendo de la vida que hoy es nuestra, diciendo el pensamiento al que alimenta nuestra vida. ¿Qué herencia, sino esa, recibimos? ¿Qué herencia, sino esa, dejaremos?